Keerella keeshshitinanni daa''ataanonke Sidaamu televizhiine sa'ao qixxaawooti harunsanfinoonniti. Techonke qixxaawono mitto wosinchooti haa'ne shinqoommo. Wosinchinke Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma woga turizimetenna ispoortete biiro layinkinna turizimete handaari sooreessi kalaa Saamueeli Balayneho yaate. Saamueeli Balaynehu ledo albanke qoqqowinke deerri ayirrinsayi alamete turizimete barra korkaata assate hattono qoqqowinkera nooha turizimete injo hattono dhuka lainohunni haammatare kayinseeti hasaambeemmo yaate. Mittee keeshshineemmo yannarano ki'neno lowo rosicho adhitinanni yitanno hedooti heedhankehuna wosinchonke hawalle keeri xeerto ayirrisi. Kalqete deerri turizime wiliile nookki industireeti yinanni widiraati hadhinota gobbuwa jawa dhuka assidhe hiikkuyi handaarino roore eo afidhanno handaaraati ikkitinohuna ise hanni kalqete deerri turizimete nooseha dagoomittete hattono miinju horo maati yaannoha gobbuwano hiittoo gariiti turizime xa jawiidita eonsa buicho assidhinohu yaannohunni hananfe ninke widira hinge dangummo. Kalqete deerrinni turizime tini turizime roorinni lowo geeshsha miinja mitte gobba miinja dugguru miqichi gede amaddino affe lossidhino gobbuwara latisidhinotera hakkiino sae digobbuwa callate mitte dagaha dancha egensiisate mitte daga egensiisate mitte daga ayimma qarqara woga egensiisate turizime sa'noti dino. Egensiisateno sa'ne su'ma seekkate mittu qarqari su'ma sada biifisatenna seekkate turizime noose qeechi fakkanaho. Kalqete gobbuwa la'neemmo woyte konni handaarinni lowo geya loosse latisse ka'e loossino gobbuwa hige deerru umi sayikki deerri alamete gobbuwa la'nanni woyte xaalla badaxxitanni nooreeti. Ku'uri aye mannino afara dandaannote. Roorinni xa lophitino gobbuwa turizimete industire widoonni noosere la'nanni woyte fakkanaho. Kayinni Afrikuyiwa hinge dangeemmo woyte lawishshu gedera Awuroppu gobba adhittoro kaade ikkitanno yanna no. Heeshshote turizimete millimmora tolaakki yanna noona. Kayinni arrishsho billicci yitanno yannara conte loossanno loosi lowo geeshsha mannu timbiliqe eonsano hakko handaari bowirsidhaate. Ameeriku qarqara higge la'e, wodiidi Ameerikano higge la'e, Eezhiyu gobbano la''atto woyte, Awustiraaliyano la''atto woyte roorinni Afriku baattote ofolla noowi baattote alli qarqara ikkase diro wo'ma xeena, diro wo'ma arrishsho afi'rawo qarqara ikkasi mannu kaade ikkawo woyte agure kae timbiliqe daye seeda yanna Afriku giddo keeshshe wirro harawo ikkito anfayi. Roorinni loose loose fooliishshi'reyo manni hajo asse daye keeshsheeti harawo. Mannu loose loose cibbire miinjiri gedensaanni umosi boohaarsate, daa''atate, afate daanno. Tini tenne ikkite heedheenna Afriku giddono balaxxe turizimete hadhino gobbubba lowore lowo miinja afidhinoti lowore latissino gobbubba su'munni xa Aliyye Ameerikira Afrikira la'nummoro Moroko''oo la''atto woyte koye mulenke Keeniyu umisi roorinni dubbu saada agarooshshinni ikkaosihu dino. Tanzaaniya marte la'e Wodiidi Afriki qarqara la''atto woyte turizimete handaarinni jironni lowo geya jawaattinoreeti. Dhaggete donna ragaanni Gibitsete ragaanni turizime lowo eo afisiissinote. Gobbankera Itophiyu widoogge daatto woyteno miteekke turizime halashshate poletiku qarqara baala taalo ikka hooggo ikkinnina Itophiyuno dimajjaho konni handaari. Majja ikkinokkita afattohu sasu kuminna hakkuyi diri ali dhagge noonke yina seeda yannara egensiinsanna roorinni aliyye Itophiyi qarqarinna kuri woroonni dangeemmo woyte kayinni marre Oomo, Jinka iillina geeshsha nooti tini ruutte shiimare egennantinote. Hakkuyi gobbaanni noo qarqari kayinni hala'lado Oromiyu qarqara la''atto woyte lowo geya fulikki keeshshino. Ninkehano ikkiro afitto gede Hawaasa Wondo Gannate qarqara yaanno mitto wosincho xa'mite afatto woyte ikkiina hakkii sae lixe anfori lowori dino. Haammatareeti kalqete hattono Afriku hakkiino sae gobbankera nooha turizimete dhukano noo horo afidhayi noo garano xawisoottona hanni Sidaami widira hinge dangeemmo woyte Isi turizimete noonke dhuka hiittoonni xawisa dandiinanni? Tenne noonke dhukano muli yanna kawaati turizime xa foole abbitanni dagginohu yaa dandiinanni ninke qoqqowi garinnina ma gari bande loonsanni hee'noonni? Dhukinkeno isi mageeshshaati yaannoha hanni tittirre isi Sidaamire la'nummoro. Tini lowo geya kaajja xa'mooti. Poletiku qiniite afi'ra hoogittoro mayino hee'reennayi mayino nookkihu gede ikkatto. Ate daafira loosawo dino. Duucha duuchurichi fa'namaahu dagoomitte, miinju, poletiku handaarra lowo gede soorro abba dandiinannihu poletiku qiniite afi'rate. Wolaphote. Hakku hee'riro qiniite kalaqi'ratto. Qiniite kalaqi'rattohu dagoomitte, miinjunna poletiku rakkokki tidhate bordikki kaajjado ikkawo yaate. Gumulsiisatto wolqanna dhuka hakko bikki heedhawo. Mereerimu gashshooti ledo hee'rahe xaadooshshi gambiseha ikkawo. Bashshonkunni ereero qaantaa noottoha ikkiro aja ajiro xa ise xuurroyita iibbado la''ate widoogge marattora dandaatto. Hakkoye xaano horonsi'rate egenno hasiissanno. Egenno calla ikkikkinni yekkeeramate dhukino hasiisanno. Yekkeerammeetilla abbinayihuna tenneeti. Sidaamu gede maati dhuku yaanno woyte ofollanke wolu qoqqowubba la'neemmo woyte lowo geya hala'lado dikkitino. Ikkona kayinni annuwanke masaalote dhaggete amaddino baatto amaddinokkiri dino. Dhuku la'nummoro sasu gari adhatto. Kalaqamu jiro lai, dhagge lai, woganke lai. Hakkiino sa'e baattote woroonna baattote iimaanni noo jiro la''atto woyte boode ofollara kayisse 6300 settu garambi birxichi kayisse 1000 geeshsha baaru gaxi aleenni noo baatto Lokka Abbaayyu geeshsha dagge la''atto woyte lowo geya gottiimu kayise lowo geya xeichu hakkiino sae lixxino baatto giddo afantanno uullawa hee'noommo. Kalaqamu lowohu noonke. Buninke, budinke bu'laho baaluri. Konne egensiisatenna latisate ragaanni kayinni lowo laanfe no. Mite xagarre qanko yite wona poletiku qiniite hoogge noohere aana illekki noohere afittoro illekki fa'nitino barra kadaasinete tolattokki daafira hakkoye ati culkikki aana goxxe ka'e tima huucci'ratto gede assine loonsoye xagaro noo daafira anfummokki keeshshinoommo. Konni saehunni degensiinso. Foonchuno loggitu mageya egennami. Wole aguri gedenna dangeemmo. Tonaa mitto diro wo'ma Lokka paarke su'mu nooronna nookkiro anfikki keeshshino. Ayi egensiisahe? Miidiyu umikkihu garihu hee'ra no. Ayi egensiisahe? Umikki ogeeyye ikkadda hee'ra no. Ayi egensiisahe? Wole manna egenno aduu'lite abbate qinxikki hala'linoha ikka hasiissa. Woy huuccite abbatto woy umikkihu dhaabbate ikka hasiissa. Wolu baalunku nafarisiraati. Sa'u sase shoole onte xibbi dirra ale hiikko qarqara egensiinsa sa'noyiro ayee surrerano egenninoyete. Manchu beetti taalo ikkino garinni tenne baattora hee'rate Maganu fajjootina, kayinni okkama, xiiwama, riicama noo daafira mito qarqara dassine egensiinse mito qarqara kayinni yine agurroyi daafira ninkeno baqqi dinoommo, diino xa'minoommo, diino ha'noommo, diino gangannoommo, gonxe kondoorra hee'noommo daafira lowoti sa'ino. Ani hattooti yeemmo. Hatti sistemete. Xa kayinni kaayyu dayi woyte lamu kaayyi. Mite gobbate gede konni handaarira lao jaante tungoyi. Bashsho dagoomitte handaaraati xa woganna turizimete handaari miinjuha ikkino yaate. Miinju yaa dagate loosu kaayyo kalaqa dandaanno handaara, gobbate eo abba dandaanno handaari giddo hanqafama dandiino. Soorrote gashshooti kawa noo billiccooti. Hakkoye kayinni xaano qolchame loosate dhuka hasiisanno. Lowohuna konni kaayyo daggino lame kaayyo, mitte wolaphote afi'noommo kaayyo no. Wolaphote afi'noommo kaayyo giddo bacho gede maafamme shoolkinna lama qiraare angeemmore ikkinummokkinni qariibonte iillinoommo bikkinni hara hasiissannonke. Mereerimu gashshooti giddo afi'ra noonke kaayyo, afi'ra noonke qeecha umonke egensiisi'rate, kalaqamanke egensiisate, investimente goshooshate, wolere assate hakko bikki qixxaawa hasiissannonke ninke. Gobbate laono danchu gede noo daafira tenne giddo ranke saama hasiissannonkena xaphi assite la''atto woyte Sidaami giddo gedena tittirote la'neemmona Daaka Gamuu kayise marre ka'ne Hamile marre Gannaale laga iillinammo geeshsha. Laga Daarrate ka'ne ka'ne dange Burra iilline agani tullo marrammo geeshsha iillinoommokkiti, anfoommokkiti, latinsoommokkiti, doogo seekkinoommosekkiti, motore nafu e'annokki qarqarra kayinni jirote raga soorrineemmoti haammata kalaqamu jiro noonke. Hakkuyi bikkinni budinkeeti egennaminohu ninkehuna budinke la''atto woyte Daae bushshu yaanno qaali umisi fiche noosi. Daae bushshu kayisse tittireemmo yittoro heeshshote gara, minikki giddo amado, mine loonsayi gari, mine minnayi injiineringe, hakki sae kado, faarokki, qeexaalikki, hanokki, hayyekki, dambaariyyokki, wole aguri waasa intayi gara cu'mine, sagalekki, ha'micho ganfe Goofimarchoho shaafeetate ayirradono hakki geeshsha. Hawaawete kayisse gidu dani laalo kuriuu baalu hala'line da'noommoreeti. Konne baala halamme gamba assinummoha ikkiro konni handaarinni afi'neemmo eo, konni handaarinni manninke ite mine galate gede loonseemmo loosi, konni handaarinni Sidaamu su'mi kalqete gobbate deerri gotti yaanno gede loonseemmo loosi, konni handaarinni dano diqillaawino su'manke biifisate ha'neemmo kaayyo lowoti no. Haammatareeti kayisoottohu noonkeha dhuku horonsi'nummoro jawa eo no, hattono ninkeno kalqete deerrino egensiisa dandiissiisawo dhuki noonke gedeeti xawisoottohuna. Hanni mittu mittunkuwa marrummoro kalaqamu turistoota hattono daa''atara daanno manna goshooshannorichinni ki'neno baddinoyiri anoommori no. Lawishshaho Garambi ilaali pirojekteno hanaffinoyiti nootaati laoommohu. Hakkii sa'eno base basente baalante woraddara yaa dandiinanni garinni budu dargubbaati yineenna jawa jiro giddonsa amaddinnorino no. Lokka Abbaayyu paarke wonano kayisootto. Lokka Abbayyunna Addi Garambitere hala'laduyi lamenta addi kayisattona hanni tenne xa dhaggete dargubbanna kalaqamu dargubba turistete injiitanno gede assiisate widoonni nooricho hanni mitto mittonka la'nummoro. Daa''attote jiro Hawaasa calla laittoro Hawaasa calla laittoro Hawaasi roore Maganu diriirse kalaqino gobba ikkitino daafira mannu egennonni loonsayire boodere tungiro hakku lowo geya atootaho. Miteekke Itophiyu quchumma giddo Hawaasi gede biifahu mittuno no yaa didandiinanni. Kuni Baardaareno la'noyi gura qiniitira gobbate deerra miteekke ise heewisantawo yine hendayina hakkiino sa'ne Meqeleete albana Kuri quchumma la''atto woyte biifadoho. Gondogonnete lai, noo jiro iibballicho lai, kinsoyikkihu looje loonsiro, investimentete uynanniha ikkiro, kalaqamu dubbi, Arraajju ceano noonota hakko konne Arraajju ceano giddo albichote ekispoorte assate geeshsha mixidhe loossanni nooti hallanyu rayi no amadde. Difulino, diegennamino. Sai hakko Hawaasi gaangaawa mare Sinqille Rai paarke qorkiyoch mexxela yinayite hatti lame olluubba Hawaasi gaangaawita amaddawate Oromiyu shoolete lamunku mittimma qinaambe latinseemmote xa meessita ikkitinota nafu dianfoommote sai hakko gari tenne alichaame gobba la''atto woyte minna weese baattote kalaqama la'e Malga widoo hadhe Gorchee tayisse tenne Arbagoonita amadde kawaanni Wonshita dagge Shaafaamo hadhe Bursa dirrite Xexicha marte Hula sa'e marte Daarrate geya maratto woytenna wido ka'a Loggita widono Burra higge marte Daaeela haratto hakkii sa'e Arooreessa maratto woyte baattote ofollanna kalaqamu qarqari umisi sammi yine mulla daa''antanni wolere mittore assinikki doogo calla assineenna Hattee harinsho giddo Sidaamu hee'ranno gara, Sidaamu mi'nanno gara, Sidaamuta loosi'rate amanyoote la'na, kalaqamu qarqara calla la'na ha'nanni. Sayikki, Riggate qooxeessira nooti wonakki budu dargubba daatto woyte budu dargubba Burra, Alatta, Aabbo Wonsho, kowiicho Shabbadiino, Gorchee, Malga, addi addi qarqarira Daarrate, Geelo, Budu dargubba nookki dargi dino. Sidaamunna budisi, wogasi, affinosi lowo gede dhaabbata ikkitino. Kayi tenne kalqoomimmate yineemmota gargarate loonsayi loosi lowo mini loosino hee'riro, amaxxiniro Xaalla shota labbawo hige cancamikki hasaawa umise lowo eltooti. Sidaami daga qarqarira laatto cancammikki hasaawa, affino adhina hasaawa, bado agadhe hasaawa, wolewa dafatto mannu kooce hasaawa. Bayirroonye uute hasaawa. Kuni dhaggete wogaati. Halaale agadha. Magano iima uulla baatto kuri agadhina ha'nay woga wolu hiikko afi'rino? Mannu hige muli yanna la'noommo. Shoolu geerri hayisso amade milli yiinowe biraande keeruyita ikke noota mitu mitu qoqqowira hige la'nanni hee'noommo. Shoolu gumi meu geerchooti noohu ninkehu fushshinoommokkihu, loonsoommokkihu, egensiinsoommokkihu, agarroommokkihu woy manipuleete assinanni hee'noommoho yaate. Woga mite gede hafanfarsinanni hee'noommo. Mageya xorshine wodhinoommo? Mageeshsha daganke affawo gede loonsoommo? Miidiyuno mageeshshaati uminke uminkere anfoommo? Bashsho manna kulleemmo xagarenke xa aye kulleemmo? Xa ayeti kulleemmo? Isi shiimunni la'no mageeshshi ilamaati ficheennire affiwore? Hakko qeexaala dange yine qoqqowo qoli Sidaamaho yitawote sa'e ilama mageeri affino. Konne rosiisate qeechi ninke minira mootimmate deerri loonseemmote. Hakkiino sa'ne wole tantano umose kalanqe ka'ne boode yanna giddo afi'noommo qiniitinni linxete loonse gargarre ilamate sayinseemmori lowori qarqara qorombeemmori surrete aana. Bansi ka'a isi degennino. Horooreessu afi'rino foonchi. Hookkote raga lai, baattote giddo shiilo, Gannaale lagi ninke laga ikkinota macciishshamaanke. Hamile laga Daaeelu wido hari, agani tullo anfe egenninoommo yinanna bire woy lophinoommo qarqara macciishshine. Ciroona higge dirri, boona higge dirri, anfoommokkiri lowori. Konne baala mitte arrishshono abbine assa hoongummoro Miteekke gedeni xa'mo ikkitara dandiitanna balanxe baqqi yaa mittete, baqqine bararraanqe millisa mittete. Hakkuyi gedensaa bado agadhine ha'nanni. Biirote gede kayinni yee mayi noonkeyya xa qiniite afi'nummona mittu diri giddo mittore mittu diri giddo mittore assina egensiinsa hara hasiissaankere mayi noonkeyya yitawota masaalle xaara Alba lattino qarqarraati yine egennantinori Hawaasaati, Wondo Gennetete qarqaranna Irgaalamete. Loggita yinayillana muli barri kawaati iibbabbinshayi hee'noommo. Xibbenna honse kiilo meetire hareno degeno. Mite mite loojjara mararsaahena mannu mine mi'ne qarqaruhu nafu mare sargeno ikko mitore assi'ra hoogeenna minu akkale hexxo mudhe aguranno. Doogo caabbichu telekominikeeshete qarri kuriuunni doogga dhibbanno, caabbichu dhiwanno. Telekominikeeshinete kuriuu nookkiha wosinchu aguri baadi baadiyuno baadiyuno mare digala. Tini mitiimmate. Garamba amandoommo haaroo pirojekte gede. Garamba mayira Sidaamaho gottiima dargaati. Umiho hakkiino sae wogate ledo amadamaari no, budu amma'no ledo hareewori no. Xa shiimare daafuraawino kalaqamu dubbi no. Gannaalera higge daaddanno lagga roore hakkii fultanno. Xa tefaasesete yineemmo ikkiro hakka higge daaddaho ikkiro. Wole yaatto mayyaate gannaale widoogge daaddaho loggitu kuri ereerteoo laweyorinni galaanaoo labbeyo lagga hakkiinni hakkii fultawo daafira jaante afi'ra noosi. Garamba seekkine amada, illete giddo e'anno gede assa, hakkoye qorowa, tini laggano seedde keeshshitanno gede gorsu ga'a ha'nammora dandiineemmo addi addi doogonnina ma'no ikkino daafira agara qorowa hasiissanno. Mitte iseeti. Layinkiti Gidaawu raga dagge ka'e Abbaayyu Garba e'anno geeshsha noo lagga Gidaawu afitto. Gidaawu pirojekteno anfite eela noote. Kuriuu amada mittete. Hakkiino sae kalaqamu qarqari shiimare mereerimu quchummatenni qeerrire gottiima darga noo daafira woga, dubbo, noosi jiro 200 woy 300 hektaarella ikkaahu dubbu iima noohuna lowo qorowona agaruno dino seeda diro mannu qarqarulla agadhe daynona konne latinsiro aja ajiro Sidaamira Hawaasa daanno manna haa'ne massine ka'ne leellinshiro lamere afawo. Umihunni daga tenne daafira bashsho wirri assine kulloyere halaali afawo kaayyo mitte kalaqantara dandiitanno. Heeshsho afa ha'ra. Hakka garamba marawo woyte eelaa hige dayiro aja ajiro tonne woradda geya tayisara dandawo. Alatta Wondo hare Doye mare Booni ragaa e'nanniha ikkiro. Kawaa hinge ha'nanniha ikkiro kayinni Malga tayise, Gorchee tayise, Oromiyano mitowa kikkisanni mare Yaayye ee fulara dandaanno. Shabbadiini widoono dangayiti doogo heedhanno. Sa'ne Dabaalete widoono e'nayita loonsiro Irgaalame tayinse ka'ne ha'nayita, Wonsho Abbo tayinse ha'nayita loosa dandiinanni. Bursi ragaanni ea dandiinanni. Dange Bursa tayinse, Xexicha tayinse, Shaafaamo tayinse duucha doogga no latinsummoro hakka calla abbitaate. Konni daafira noonke jiro boodetenni balaxo mitto qarqara illachinshe hakku lati gedensaanni aanaho ratto assine loonsanni haaro pirojekte gede amandohu iseeti. Lokka paarke widira ha'nummoro Lokka paarke muli yanna kawa wona balaxote kayisittonte gede illacha hunneenna tenne kasale woy giirre diqillo gamba assi'nannita ikkitino garaati noohu seeda yannarana. Tenne muli yanna kawa gobboomu deerrino egennantanni no, miidiyubbateno la'nanni hee'noonni, jawa illacha uyinoonnita leellishahona xaano kayinni giddose eino manni noo gedeeti macciishshinannihu, fulinokkihu gumulo hasi'raahu xaano sae sae mannu kikkisoyi co'o yitinokkita halame loosa hasiissanno gedeeti kullayihuna konni widoonni tenne paarke ledo noo qarrubba tirate hadhinoyi heedhinoyirichi maati yaanno? Lokka wona yoommohe gede 2004 maaro diri xintinoyite ontaw onte xibbe kaare kiiloomeetire iskuweere woy ontaw hekitaare kume hekitaareeti baatto hala'ladote yaa mayyaate sase worada ikkitawo geeshshite yaate garaati. Manaadda woradda Sidaami giddo hala'lado baatto no yiniro hakkooti. Wolewa baatto hiitto ikkite ruukkite nooro ilama batidhinoro anfayi hee'noommo. Annu awurunni agarante daggino. Xa kayinni ba''a gawajjama hasiissannosikkiti gawajjantino. Wole paarkubba la''atto woyte Itophiyu giddo woy lamu qoqqowiwa galtanna hakko kalaqantanno kipho. Mittu jaante aanno, mittu aa hoogara dandaanno. Lamu qoqqowi aguri lame zoonna mereerono ikkituro hattoori xaadahera dandaanno. Mitowa xa mite mite muli yannara koye Tagaaz gaazexenyu nayinna Henook Siyyum dayino lame hashsha hakko galle pirogiraame loonsoyi noose dhukinnina kayisaati mito mitowa e'nummo woyte yaanno olanto qodhaano dukkisseennaati e'neemmohu yaanno. Mayira mannu giddo ciise kae hee're duucha Sidaami daga geerchu galtinote. Amaalammi malammiro kuni mannu giddo noohu fule paarke mannu saada kikkisama nookkiha gaarraanchu xa lalu ledo riiqata shoolu ontu gaarraanchi alli reyno sai diro deere qasseenna gaarraanchu kuni kayi gammoojjete hee'rawo gaarraanchooti yineenna Itophiyu deerrinni waaliyu gede ninke egensiisaonkehu gaarraanchu hakko noohu lokka no. Yeedaala tini gamba yite hadhaati lowo geya baadi baadi daa''ataano la''a hasidhanno. Shoyillina onte ale ikkitaati dubbu saada no. Xibbenna tonaa onte ale ikkitaati ceate siddo no. Wayi gamita Abbaayyu diyo iibballicho no. Tenne baala jiro amadeehu umihunni doogo Maganu leellishoe. Bire taaga Wolayittu ledo xaadissara worada woradu xaadissara yinella loonsoyite. SDP pirojekitubba waro hananfoye doogooti. Xaa yannara marte laatto woyte miteekke kinnano diriirsinoyikkihura borbodha aanaho fultinota laattora dandaatto. Tenne mitiimmankeno kawajjinshummokki hasaambara hasiissanno. Hakkii sa'ne giddo giddora eessitanno doogo mixi'noyiti loonsoyiti dino. Sai diro Akkalu qoqqowisi xulumonta afaa hee're shiinote. Koye Leya kiilomeetire xeertinye ikkinokkiwa noo paarke heedheennaati Cabara Corcora HHO yina keeshshinohu. Insa affe shitaa woyte ninke anfe baqqi hooganke ninke gattooti. Dhukise lowoho. Konni daafira tenne leellinshe ka'ne investere dagge looje giddo mintawo gede loosate loosi investimentete komishiinera raarrayi hee'noommo. Xaano raarreemmo. Gobbate deerrinni amandoye mixo no. Roorinni investere daggawo woyte hiitto assine goshoonsho? Mito mitowa xa investimente goshoonshayi woyte onte diro giwire dibaaxxatto yine ka'ne haa'ne abbine. Wo'mu ati minella mi'ne onte diro dibaaxxatto yinanni. Investimente abbate doogo eessite waa injo kalaqqe caabbichu injo kalaqqe assinayi woyte hattee la'na goshooshamaa daannona koye loosa hasiissankeri lowori. Daga qarqaruyti horaameette ikkitinokki daafiraati lowo geya jifate adhino. Iskaute qaxarre agaraanotella noonke. Wolu manni tima gafumma shiqishe afire shiqishe afire hire woga leellishe dikkote giddora e'nokki daafira la'a la'ao qinxuruukkaawete looxate ga qarqara jifate widoogeeti dayinno. Hasaambiro kunino tirrayireeti. Mannu giddoo fulaa assine raggaase hira assate. Harancho mixo, mereerima mixo, seeda mixo. Mittu woradi giddo noo paarke qarra mayira hatto assine hasaambayi halashshine. Ninke mootimmate. Lokka woradi giddo noo paarke, mittu woradi giddo noo paarke, mitto afoo coyidhawo daga giddo noo paarke daafira qarrammummo wowoo yine raarreemmo woyte woyte fokkineemmo ninke. Ninke mootimma aliidita dikkitino. Kayinni jaante uune xissiisi'ne eewanni kuni handaari hariro loonsiro latinsiro jiro abbawo looso kalaqara dandaanno duuchu manni daannonke qoqqowita eono muggi assara dandawo yitawo iminete amma'no wodanu giddo galteenna hatteera murante hasiisawo woxe qeechine loonsiro simakko mitte murte duwatto fultawo yite fincitawo garinni hedaangummoro a'ne dandiineemmota dikkino. Kuni di lokka qarra calla wo'mankawa noo daa''attonke jiro qarraati. Konni giddo udumeha mittenge diillineemmo. Hiikkonne balanxe latinsummorooti okkamate coyinke aana turizimete heewote qolchanshote. Maa adhine shinqummorooti qeelle ka'ne mannu daannonke assineemmo yitawote. Xa tonnaame ka'e egensiisse Xiis Abbayinna Loggitu fooncho heewisiisittoro mannu hiikka gara halawa. Diro seeda diro egensiinsa keeshshinoe. Qiniite lowo afidhino tuur opereetere gayideneenna kuri jaachishaano maamaru miidiyu mayinni danqo adhe keeshshiteu dagoomi giddono kawoote ka'e dokkamatto. Wel paarke adhe kaeemmo yittoro shawwa mule noommoe kageeshshi jiro nooe konne injeesseemmo togo asseemmo yaatto ikkiro wore paarkera cancu duucha daga yekkeerantanna gibbo kalaqantawo qawwe gannayitena tini faayyate yee daahera danda. Bunu diloonsoho mittu. Isi dangeemmo xa ninke qoqqowinke turizimete adawarsha assine abbinanni hee'noommo. Maa Sidaama bulduuddu budinna bu'lu buni ama yaannohunni budu kaajjadu noonke wona yoommo bushshu daae bannu daae yine shooshaqu gari adhinayiho balaxo uyinayiho itanke gari qishiranke gari uddiranke gari coyee coyiranke gari affinonke gari luwinke gari qeexaalinke gari mine mi'nanke egenno kuri baalu egennote. Wole aguri madaarra woyte manna umo eekka qolla yitawoti mise sayinsete. Tini egennote. Baadillicho egenno. Konni daafira hunduruurrichu noonke. Kalaqamu ikkiro wolu Oromiya laittoro hala'ladu kalaqamino. Hala'laduri noo daafira mannu kiironke lophita hadhaa woyte kalaqamu jifamawo daafira kalaqama balaxxe abbattonku woga abbinummoro diwoyyakka yitawo laonni ali egennaammu amaaleno noote. Wona bunaho. Bunu lame diro Cup of Excellence yineenna qeelloommo yinummona Hawaasi giddo Sidaamu buna halchine dange hidhinanni mini mittu no. Ise bunu daddalaano wodana xaadde ka'e mittowa wodana xaadde loossaa no. Baatto loosi're galehunna maamarrate mereero mayi xaadooshshi no? Mootimma dangeemmo yite mayi xaadooshshi no? Sayittanke maricho labbawo? Tenne egensiinse Ameeriku giddo me''e biiliyeene siine mittu barri aganno? Bunu kayishshu gumu kayise daye xeesame siinete fula geya noore calla leellinshe lowo woxe adha dandiinanni. Konnira mereersha assine hendoommo pirojekitubba no. Roorinna Alatta, Wottonna Bultumi qarqara. Wosinchu Sidaamira dayiro Hawaasa kawa Konso hige eela Hamare hige harate mitto hashsha galeero hoteelete. Layinki barra dino. Batiriro layinki hashsha Wondo Gennete kubbe higaa. Hakkuyi ka'a degennino. Keeshshiha ikkirooti baxillu eosi daallasuha baatawo, giwiru daanno, giwiru hakkuyinni corre conne ka'ne ikkehore assi'neemmo yine hendummoro Sidaami giddo wolu qarqarano noona yaanno looso loonsanni hee'noommo. Aja ajiro lamu barrita lamalu barri geya seedisate. Lamalu barri giddo ninke callu qoqqombe seedinse ikkikkinni Baale ilaali ledo xaadinsummoro kokkossa widoo qolle massine qola dandiineemmo ma'no koye assine. Gede'oeta la'eno higatto yinummoro ma'no koye asse gede'o hige hara assa dandiineemmo. Kawa wona yoommo Siraaro Sinqille Qorketera gangalattoyita Qorkete ma'no tenne hattee kawaa hige daye lae koye galawo gede assa dandiineemmo. Umihunni uminkewa keeshshiisha, layinkihunni wolootuwa marte ka'e kae mereersha koye assidhe ka'e keeshshiisha. Konni daafira lowo loosi agaraanke konne assate. Dayino manna keeshshiishate itaawanna galaati kuni na silkubbasi loosa dandaa hasiissanno loosi noona kuri aana ha'nummoro eo giddoodi eo gotti assate ha'neemmo harinsho aana lowore abba dandiineemmona. Jawa turizime ninkera xa wona ati hanafote kayisitto gede baattonkeno hakkeeshshaanti mannuno hala'layi dayino. Looso hasi'raa mannino lowo deerri hala'layi dayinona turizime yannitenni looso kalaqqawo gede assiisate ledeno daggu turistewiinni ninke manni babbaxxino doogo loosoho bobbahe eo afi'rawo gede assiisatena maati assinanni hee'noyirichi illacha tuggine heedhinoyiri yaanno. Maamara qineessa loosu kaayyo manna mannu buusamawo gede assate loosi handaara loossawoti wole biiro ikkitanno. Looso kalaqate hajo daatto woyte wolete. Ninkera aamantinoti maati daa''attote jiro latisa hakkoye xiinxalla qinaawe dayino mannira qajeelsha qixxeessa hakkuyi gedensaanni loosu giddora bobbahawo gede assate. Mito mite yannara makkeyo lawihe annimma tatta'e gattino. Mito maamara buuseesse kalaqate loosi wolewa no. Hakkunna ninke mini mimmitu ledo qinaawe loosawokkiha ikkiro mitiinsawo. Konne handaara isi handaaru gede looso kalaqate dandiissiisawo dhuki noonso dino yitawoti mitte layinkite. Sayikkita looso kalaqattohu investe assinoyi qarqarraati. Coyi gedera ninke handaari ikkaahu Hoteelenna turizimete handaarinni tayxe Shawwa Itophiyu Hoteelenna Turizimete Qajeelshi Kolleejera hadhe qajeeltara sajjiina sasu rosaano geya sonkoy. Bashsho konni albaanni mito settu lamalu geya hadhaa keeshshitinoreeti. Mama ikkiyya yaatto woyte heeshsho baantayinsati kiisete ajjeyo saanteeti. Mitto dirolla qarrantinanni yine assinita assine xixxiimbe. Kayi qarra qeelte hadhuro hattee indastire giddo lame looso loosate fakkanu qeechi no. Umihunni handaaraho bobbakke ka'e hattoo uurrinshubba gashshate geya mittu Sidaanchu beetti hoteelete indastirera fanfe hee'noommo. Xa airpoortete marte afatto dino ninke manni. Jajjabba hoteelera diafatto. Roore koyella hee'noommo. Woy shawwa marrirono barru looso bareella laddu hakkiina egennote loose assaahu dinona. Konni ragaanni daganke hettisamate dhukano dhaabbachishate lowo geya kaa'lara dandaanno. Hakkiino sa'e eela higge daatto woyte tayxehu isi adawarshu turizime hanqafaancho lophoraati. Mayyaate hanqafaancho lopho yaa? Bisu muso afi'nohanno afi'nokkihu kayse, quchumuhu kayse baadiyyete geeshsha baalunku turizimete daggawo kaayyo daraadhawa ikka noosiiti. Roore kayinni hiikko tuante gattawo? Jajjabba hoteele qarqarraati jiro noohu. Eela higge martawo gede ma assa hasiissawo yaannoha egennote loosa hasiissanno. Coyi gedera mitto qarqara daa''attote darga assinanni woyte farashsho gulufisiise kae eo afi'raho hee'ra noosi. Hakku hakku maamaru gede uurra noosi. Ee daa''achishe tire baalare woraqatu aana borreessine dikulleemmo. Xawisa dandaannohu hee'ra noosi. Xawisate mayi hasiisa? Afuu hasiisa. Amaaru afoo dandaa, Ingilizete afoo dandaa hasiisa. Konni konni dhukinni maamara kalaqante qixxaawa hasiissanno ilama. Hakkoye qineessawo qineessawo biiro ledo halamme loosa hasiissanno. Amuwuna Waasa hoqisho xawisara dandaanno. Budu uduunne xawisara dandaanno. Hakkuyti. Hakkiino sai baadiyyete sheekku mine goo'me goo'me dino tini hoowe agarrayita qase itiille eessa kae koye gixxo gali yee doolaarete hisaabe adha dandiineemmo kaayyo no. Di loonsoommo. Agure hakkoye Koye noo maamarrana mittu mittuu ledo halaminokkiho, mitto mitte biiro uurrisseho, mitte wole biiro uurrisseho, wole wole biiro uurrisseho, hakkoye marte maati mitiimmakki yaatto woyte gana ate alba lae ee ayeti ewelicho yaannohe, wona yoommohe. Koye karo xaadeyokki huxxi dino, karo xaandokkihu xaadaa woyte huxxu di togo ikke gopha. Hatti gatte. Konne xiinxalline tira hasiissaha lawaae. Hatto assinummoha ikkiro, halammummoro Maamarra qineessina ha'nanni woyte haaroo daa''attote dargira hakko qarqara mineessine egennaamo qineessine shafina hoqqitawo ama kayise egennaamu geeshshi ajo batiro shiinqurichi cophi litti yaanni qorisire ao looso loonsirooti turizime eewanni dagate soorro abbitewo yineemmo ikkiina internaashinaale hoteelera daye gangalate hariyo daafira Sidaamu heeshsho soorrantewo yinammora didandiineemmo. Soorrama nooti baadiyyete noo manni heeshshooti. Baadiyyete noo manni heeshsho ite gala hasiissaasiha ikka noosi, mine gala hasiissaasiha ikka noosi, xiwame xagisi'ra dandaanno dhuki kalaqama hasiissaasi. Hiitto assineenna? Egennote loonseenna. Sima uyinoheta kayinni ise mure ise hoqqe teemmo yittoro ilamayiri bushawo. Noo saantenna noo jiro daggaa woyteno dumbe ka'ne lowoha finca dandaanno darga hosiisate gadadino. Mootimmate gede tenne illachisha hasiissa. Tayxe diro qoqqowinkera ayirrinsanni turizimete kalqete turizimete barra korkaata assateeti hasaambanni hee'noommona hanni kuni barri kowiicho qoqqowinke ayirrisamasira kora ikkirino maati horosino maati yaannoha jeefoteno sayisatto sokka. Tayxeha alamete turizimete barra qoqqowinkera ayirrisate kaayyo wolaphote kaayyooti. Woluri mitturi dino. Bire wodiido hee'neenna mittowa dayiro doorroewa leellinshe ka'ne shoolki woy caamoolu qiraare leellita mittoreno anfayire anfayiri dino. Isi Sidaamu turizime leeltewo giddo Maganu diikka kalaqewo sae sae noo daafira ogeeyye noo daafira hakkuri personaali badadde badaddewuraati ikkinnina jaante aliidi afi tayixe afi'noommo kaayyo wolaphonkete waaga baaxxinoommo yaara afi'noommo kaayyooti. Layinkihunni niro Jijjigaho assini heewora yekkeeramme haaruuddeho xaa geya hatto diassinoyi yine mitto haaroo darga latinseemmo yine qaale e'neeti. Hakko qaaliraati Garambi pirojekte noonke yine ka'ne shiqinshe hakkuyinniiti saamme adhinoyi. Dimulla dagginote. Wolaphote kaayyo kayinse loonseemmo yineeti. Garambi pirojekterano mootimmano ammante qeechiteennaati woxe pirojektete. Ajo batiro qoqqowubbate giddo woyyimma no. Tenne kaayyo dagginota kayi xalashshenna halashshe horonsi'rate annu annuwi lowore agarranni. Biirote gede tenne kaayyo horonsi'rate simpoozeeme noonke xiinxallo Hawaasi Yuniversite ledonna federaalete addi addi uurrinshubba ledo halamate qixxeessinoommoti Lokka paarkenna rakkose lainohunni shiimare illete giddo e'nara hasi'noommori no. Daa''attonke jiro maricho labbawo yitaati noonke. Hakkiino sa'ne sagale Sidaamuyti xaa geya shaafeetananna shiqinshayillana sayintifike ikkiwo gari borreessante miinote ofolla hasiissaase. Kuriuu loonsayi hee'noommo. Miidiyubba mereeri dagge Sidaama doyite noonke jiro xorshite ka'e leellishshaa egensiissaa no. Tinino mittete. Borrotennino qixxaambayi hee'noommo. Hakkiino sa'ne xumillu heewo, faashinete Sidaamu budi leellisho, simpoozeemete hasaawi, egzibishine, koye iille tuqe dandaannokkiha mannu daye la''awo gede, wogasi la''awo gede, uduunnesi la''awo gede assate loosi. Mayinnino aleenni hala'ladu miidiyi dayanno, gobbate pirezidaantichono daggawo yitawo mashalaqqe no teekke. Kuriuu wosinna dagge ninketa alamete turizimete barra ayiddumme ninke assi'ne ayirrisa yaa wona yoommo. Jirokki egensiisatto, qarrinohere hasaaphatto, halamaahe gede kakkayisi'ratto, faasho fanootto doogora tenne kayinni ayyaanu sa''aa woyte haratella. Woy qiniite kalaqi'rootto doogora xa'mita haratto kalaqi'ratto qiniite kalaqi'nara dandiinanni. Xaphoomunni Sidaamu turizime rakko leellisha, rakkote mala hasa wonanku wonanku kayisummoeti mala hasa illachankeeti. Sayikkita Sidaamu mageeshshi jiro afi'reenna leellitukkiinoro leellisha. Shoolkita noonke jirora xiinxalline keeshsho turisteeti lexxitawo gede egennote loosa. Ontikkita daganke su'ma seekka. Leella. Kalqete hananfe Sidaamu giddo noo dhuka hattono qarrubba yaannore haammatareeti kayinse hasaamboommona yannakki uyite ninke ledo keeshshoottohura lowonni galanteemmo. Anino wosincho assitine koyissinoehura galateemmo. Ayirrado daa''ataanonke harunsitinanni keeshshitiniti Sidaamu televizhiine sa'awo qixxaawonkeeti. Techo qixxaawonkeno Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma woga turizimetenna ispoortete biiro layinkinna turizimete handaari sooreessi kalaa Saamueeli Balayinehu ledooti hala'lado hasaawa assinanni keeshshinoommohu. Hasaawinkeno hala'lado rosicho afidhino yitawo hedooti heedhankehu. Aantanno yannara wole qixxaawo ledo xaandammo geeshsha keerunni.